Já, komið sæl. Það vor í lofti og væntanlega margir búnir að taka fram grillbúnaðinn. Við ætlum að gæla við bragðlaukana næstu 50 daga og það verður ekki aðeins grillmatur sem verður framborinn. Ætlunin að heimsækja nokkra þekkta Norðlendinga og elda hjá þeim góðan mat, bera á borð viðeigandi drykki og fræða svolítið mat og vín. Það verða því góðu gestir og sannkallaðar guðavegar næstu 50-dagskvöld hér á Axion. Þætti, þá þarfum við þetta einhvern til þess að framreiða og einhvern til þess að matreiða. Það líst rétt að þeir félagar hérna á Kaffi Karolínu og Karolínu Restaurant séu miklir listamenn í matar og framreiðslu listinni. Við maður skikka það. Hvað er það að brasa? Voða skruddur eru þetta hérna út allt og hvað í gangi hjá okkur? Nú erum við að vinna nýju matseðli og þá nú svona talsverð undirbúningsvinna sem því fylgir. Ég byrja nú að setja sniður og skoða fræðin og sjóða saman nýja matseðl og nýja rétti þar svona þetta er mikil hugsun á bakvið. Er þetta eitthvað sem þið gerir oft eða er þetta svona svolítið árstíðabundið? Já, við gerum þetta svona sex sinnum á ári kannski og vissulega tengist það árstíðunum. Núna erum við að fara meira út í fisk og létta svona aðeins uppsteikurnar. Við erum alltaf með eingöngu villibráð á haustin og í desembermánuði erum við með eitthvað jólaævintýri. Og svo er náttúrulega þegar ég er búinn að sofa saman matseðilinn og þá er ég að leggja þetta fyrir Magna og við ræðum kryddin og hvað ég að gera svo hann geti gert vínseil í stíl. Eru þið alltaf að vinna svona saman að þessu? Hann að setja upp matseilin, þá er vínseilin að sjálfsög í kjálfari. Já, það verður að gera þannig því að það eru vissulega til vín sem ganga alls ekki með sömu réttum og svo er vögt, þannig að það er nauðsynlegt að gera það. Ég reyndi að breyti, þegar hann breytir öllum matseilinum, þá þarf ég ekki að breyta öllum vínseilinum. En alltaf einhverra ákveðna breytingar sem þurfa að eiga sér stað í kjölfarið. Er þetta svona mikil kunst? Er ekki bara að sletta í pottana og hella í glösin? Já, við náttúrulega mætum í vinnuna hérna milli 10 og 12 á daginn og þá opnar ekki fyrir 6, þannig að einhver verður að gera með hann. Þetta er náttúrulega líka ákveðin þjófnaðar svona, maður veltir fyrir sér bókum og stelur einu þarna og öðru þarna. Og svo náttúrulega líka fræðir til að fletta þessu upp í upplýsingum, hvaða hráefni hendar með þessu og svo framvegis og framvegis. Þannig að ég hugsa, eflaust getur maður komist upp með það að nota bækurnar aðeins minna, en þetta er nú áhugi líka. Er þetta svolítið það sem fylgir starfinu og fæinu? Það er að vera að ég í raun og vera endur með þessu eins og kannski þið er að gera? Ég vil nú meina að bæði það að vera framleiðslumaður og matreiðslumaður, þetta sé svona meira lífstíll heldur en vinna. Ég vil nú meina það að við getum allt eins verið listamenn eins og hver annar. Ég vil nú meina að við séum það. Við höfum ekki reynt að sækja um listamannalaun, það kemur kannski að því eftir. Magni, þú ert mikið að skoða bækur um vín og er þetta endalaus viskubrunnur sem er hægt að synda í? Já, þú eru aldrei fullnum í þessu. Þú getur bæði smakkað endalaust, þú getur lesið endalaust. Það sem ég er að gera núna þá er það að ég er að finna þau vín sem ég hef ekki smakkað og ekki að kosta á smakka. Ef þau vekja áhuga minn hérna á prenti, þá er ég að banta þau og smakka þau og svo berum við þá bækur okkar. Ef það gengur ekki, þá er það úti, ef það gengur, þá er það inni. Já. En Friðrik, hvaða bókmyndir eru þetta sem þú ert með þarna? Ég er hérna með mikið af matreiðslubókum sem aðhyllast það sem að kalla fúsjónstefna. Það sem að mætist evrópsk matagerð og svona krydd og aðferði frá Austurlundum. Við erum einmitt að sjófa núna saman matseðla sem við erum með mjög svona fúsjónera rétti sem eru miklar andstæður. Fusion eldhús, hvað er það nákvæmlega? Það er væntanlega eins og eldhúsið er hjá ykkur hérna. Ég fæ nú ákveðna hugmynd með það hérna, Pétur.
Ég er sem að elda bara hérna eitt rétt sem við erum búin að vera að rökraða mikið og Magni með mjög hérna, framhúskarandi skrýtnar hugmyndir um vín með honum. Og ég er að finna að fá þig bara og verðum hérna þriðið aðeins, kannski sittur aðeins á milli og fer með það. Og ég elda bara rétt inn og ber hann fram og Magni hérna, tengir vínir við og segir hún aðeins á því. Þá getur út með blöð og komið með þínar skoðanir og hugmyndir. Það nýta það. Hvað er þetta svo að fara elda hana? Rétturinn sem ég ætla elda er nautakjötsréttur. Ég er með, þetta er nautaframfylli sem ég marinn er að létt í hérna balsamico ediki og hoichin sósu. Steik þetta bara sem steikur. Með þessu ætla ég að hafa í fyrsta lagi hvítlauk ferskak sem ég steiki létt, bacon og sveppi og rauðvínsósu, massífa rauðvínsósu. Sem ég ætla aðeins að leika með, sem kemur betur ljósa eftir. Ég ætla að vera með snjóbaunir. Að lokum ætla ég að vera með kartöflu, sem ég kalla kartöflu hund eða kartöflu pilsu. Þetta er kartöflu mús sem ég býtur úr bökuðum kartöflum og svörtum baunum. Kemur svolítið skemmtilega út en er mjög einföld. Með þessu ætla ég að gefa svo sítrus salat, þar segja salat sem ég býtur úr greipaldin, appelsínum, læmi og sítrónum. Og marinn er að létta í svona sætri chilisósu. Þannig hann að fæ ég mikla andstöðu við nautið, bæði þetta er ískalt og þetta er sítrus og menn hérna eiga afskaplega erfitt með að finna vín sem henta með sítrus. Þannig að ég held að þú verður bara að bíða spenntur og sjá hvernig út kemur. Ég bíð spenntur, það er alveg ljóst. Ég ætla að byrja á að gera sítrusalatið og þá er svolítið mikilvægt að við skerum sítrusávastanir rétt. Það er mikið atriði að við flýsum það þannig að við séum eingöngu að nota kjötið. Það bara skiptir öllu máli þegar við förum að borða þetta að sé ekki einhverjar svona ég kalla þetta sýnar eða þessar tægjur sem eru á milli séu eitthvað að flækjast fyrir okkur meðan við erum að borða. Svo sker ég bara hérna á milli. Hérna er ég búinn að taka sítrusávöxtinn alla. Þá er næsta trix að blanda það saman við svona tælenskri chilisós. Þetta er svona sæt chilisós. Fæ svona aðeins yfir því. Ég er ekkert að bruðla of mikið með hana. Þetta er aðalega bara til þess að fá smá sterkju og svona sætu á móti sítrusósu. Svo svona útlýslega séð þegar ég ákveði að raða sig í svona rör. Blanda ávöxtunum í svona rör. En svona höfum við þetta. Þegar ég er búinn að gera þetta svona þá geymi ég þetta inn í ísskáp. Það er mikið atriði að það sé geymt inn í kæli, alveg þangað til ég ber réttinn fram. Þetta verður að vera ískalt. Næst ætla ég að undirbúa kjötið. Ég þarf að snyrta það aðeins, berja það í steikur og marinera. Það þarf að liggja í marineringunni, ekkert kannski mjög lengi en samt aðeins. Ég er með eins og ég sagði ráðan, þetta er framfylli sem er sko, það er búið að liggja á vakúm núna. Ég kalli þetta aldrað, það er búið að liggja núna á vakúm í dálum tíma. Þannig að það er orðið ansi mjúkt. Það skiptir rosalega miklu máli að þetta fái að meirna vel. Svo sér það voru svona breiðar í annan endan. Það er gott að byrja þeim megin þegar við fyrir að skilja til steikur. Svo er komið í svona þægilega steikur. Það breikka alltaf aðeins lengra sem maður kemur hérna til þess að það sé svona sambærilegar og þyngd. En ég, með steikurnar, þegar það er orðin svona mjúkar þá er nóg að buffa þér bara svona með nefann. Þetta er ekki frosið. Það sem ég ætla að gera núna er að marinera þær í balsamico og hoichin blöndu sem ég bjó til. Og ég gerði nú uslitaðu eftir, ég er búinn að hræra þessu saman hérna. Þessi marinering hún er á ekki að vera nema bara í einhverja svona 2-3 tíma, ekki endilega við nótt. Það er alltaf að gera þetta daginn áður og taka þetta svo bara upp úr og láta það liggja þannig en ekki endilega í vökunum. Því að marineringin er það sterk að hún er jafnvel eldar. Má einnig nota þessa marinering á kjúkling, jafnvel lamb, þó ég sjálfur myndi nú ekki kannski gera það. Meðan að kjötið er að fá að liggja eins í leginum, þá ætla ég að undirbúa grænmetið. Þá eru sveppirnir. Ég tek það nú bara svona gróft.
Svo er ég hérna með sykurbaunir. Þetta eru baunir sem að fást í flestum stórmörkuðum. Ég held nú reyndar að fólk sé svolítið feimið við að kaupa þetta svona því að kann ekki kannski að eiga við þetta. Og svo þekkjum við náttúrulega öll þessar þykku belgbaunir sem eru oft frosnar. Þetta elda ég nú mjög einfalt. Ég hef áttur að steikja þetta eftir aðeins í olíu, smá salt og pipar, setja svo smá smjör á þetta, smá vatn, smá sykur. Slítur bara aðeim hérna á endanum og rífur aðeim í þráðin hérna. Þá voru það klarar. Þá höfum við það svona. Svo er það hvítlökurinn. Ég ætla að kenna ykkur smá húsráð með hvítlök. Fólk eru oft í vandræðum með að flysja hvítlök, við vitum hvernig þetta er. Ég er með hérna smá gamalt trix. Ég er hérna með vatn sem er alveg, það marar alveg við suðu. Ég ætla að hafa það svona. Tek svo hvítlökinn einfalda. Ítti svona vel og nán. Þannig að losna vel í sundur. Tínir svona allt það sem er laust af honum. Og setur þetta bara hérna út í, smá stund. Þarna mýkjum við hann aðeins, þannig að það verður mjög auðveldara að flysja. Það verður búið að vera bara í smá stund, þá bara helli af þessu vatninu. Og læt það renna svona þægilega af. Svo er það bara skrælingin. Og það er svona, eins og sérð. Það er svona spurning hvort að maður þarf að nota hníf. Og þá er komið að því að gera kartöflupilsurnar. Eins og þið sjáuð bakar Friðrik þær á grófu salti. Það segir hann mikilvægt til þess að þær verið stökkar. Þetta er mjög einfalt, skafið úr hýðinu. Síðan er soðnum baunum bætt út í og kryddað. Þetta þarf ég svo að þrista. Þá er að kalla Magnar sér til aðstoðar. Magnar mín, hefur þú til aðstoða með aðeins? Það var ekki mál. Nú þegar pilsurnar eru frosnar, þá þurfum við að hérna pannera þér. Hver segir að þjónar og kokkar vinna ekki saman? Já, þeir kunnaði þetta strákarnir. Þá verðum við að vera tilbúnir í steikinguna. Og þetta steikið þetta svona gullinbrúnt. Sá hvernig fallega? Þetta er glæsilegt. En þá komum við að fara elda bara steikina. Hún er búin að marinast nú. Það er mikið atriði að brúna fyrst vel og loka steikinni. Og mér finnst mjög gott að klára hann svo bara inn í ofninu. Við vægan hita. Gott að þurrka aðeins af þessu. Þannig að marin er ekki sikið því að hún náði til að brenna. Ég fá að fá pipar á hana meðan hún er hérna. Ekki salt samt. Þörstum hana bara þegar hún kemur út úr ofninu. Það salti vill svona draga safan úr steikinni. Finnum það að gera skemmtilegur ilmur svona. Það sem þessi marinir gerir líka, þetta verið mjög dökk. Það einmitt svona
sem ígir þessi austurönsku áhrif. Þetta er sætan í marineringunni sem að býttir þessu dökku rönn. Hér er þetta ennþá skemmtilega, aðeins fyrir að huga í leiðinni. Árið sáttur, þá fer þetta á bakka. Þá tekið þetta, setjum þetta inn í opn. Ásamt kartöflunum. Þetta þarf svona 10-12 mínútur við 175-180 gráður. Nú meðan steikinn í ofninum þá ætla ég að elda grænmetið. Þá byrjum við á hvítlaukum. Nú ætla ég reyndar aðeins að bregða út að ég ætla að vera með alveg eðal ólífolíu. Og ég set hann á pönnuna áður nú verður sjóðandi heitt. Og ég ætla ekki að spara mig. Þá helli ég lauknum út á. Smakkar alveg olíunni. Ég er svo þokkalega sáttir við brúninguna. Þá laumum við út á þetta beikoninu. Þetta er nú svona í ætt við gamlan standart sem að fór búnt í, þá er það reyndar perlulaukur, beikon og sveppir. En við erum aðeins að kruðlast að það. Þetta er nú kallað fúsjón. Þá komum við að fara að lauma sveppunum út á. Hittu pönnuna vel og innum við út á. Söltum. Þá setjum við smá smjör saman við. Það til þess að fá brúninguna, það er gott að hafa það vel kalt. Þá viljum við að smá pipar alda. Og alveg blálokin, sykur. Það er svona að dregu fram bragðið í bönunum. Hvertu þeim létt, þannig að sykurinn á að bráðna. Svo smá vatn. Tökum það aðeins til hliðar. Og setjum smá loki yfir svona, þannig að það fá aðeins að brjóta sig þeimna. Nú séu þetta hvað sveppirnir þetta er orðið flott. Þetta er orðið svona kompott saman soðið. Já. Og gott að sýna er að við tökum hérna hníf og stingum aðeins í hvítlaukinn, hann er alveg lunga mjúkur. Þá komum við að fara að sitja á diska bara og fara að fá okkur að borða. Hérðu, gemsi, ertu til að koma með gula brettið? Þú ert búin að vera sífellt að skipta brettið hérna í kvöld. Já, það er mikið atriði að vera með rétt bretti við rétt hérna, tækifæri. Við erum það sem gult bretti sem er eingöngu fyrir elduð matfæri. Brúna bretti var fyrir grænmeti, grænt bretti fyrir ávexti, svo erum við hvítt bretti fyrir mjólkuvörur, blátt bretti fyrir hráan fisk og rautt bretti fyrir hrátt kjöt. Þá er það hittunum þar diskana, þetta er einmitt hittaljós. Þessi hitta á, þannig að maturinn kólni ekki þannig að kemur á diskana. Og steikinn klár. Ljómandi steikinn á þessu. Kartöflurnar. Byrjuðu á baununum.
ekki að láta sári sjást. Aðeins svona yfir. Samt ekki að hún hinli kjötið alveg. Svo tökum við kartöfluna. Laumum henni hérna á toppinn. Það er hann stökk og fín. Það var það sítrusalatið. Við setjum það á diskinn núna alveg bara um leið og við berum þetta fram. Til þess að fá hennar kulda þannig á móti. Það er eitt sem ég ætla ekki ráðan að gera það. Það er að gera smá tilraun á sósunni. Ég er hérna með rauðin sósuna. Ég ætla að sigta hana í gegnum fínt sigti. Svo er ég með svona forláta græju, eins og til á öllum heimilum. Svona rjóma þeytara með gasi. Svo er bara að gasa þetta. Þetta er nútímunum með meira óvart heldur nokkuð þinni, aður. Já, þetta er. Þú erum fólega þeytara en við fáum svona fróðu, sósuna svona fróðakennan. Já, já. Ég ætla að byrja að setja sítrusalatið á og svo fróðin í restina. Og það var svo sann. Æ, Pétur, þú er bara að setja þess að snæðingi í mjög fluglega. Hversu er? Hversu er, takk. Æ, Pétur, það sem ég ætla að byrja á hennar áður við förum yfir vininn, þá ætla ég að gefa þær hennar sótavatn. Mér finnst persónulega alltaf mikið atriði þegar menn er að bæða að smakka mat og vín að vera með vatn sem hún lífir í. Það sem ég ætla að prófa núna, og að því Friðrik er búinn að gera mér lífið létt með þegar að koma með sítrusávexti og ýmis krydd hana sem að eru ekki svona mjög vínvæn og ég ætla að byrja því að opna þetta eina flösku af áströlsku klassísku nautavíni, þungu og miklu og svo ætla ég að vera hérna með tókarpínugrík frá Alsas. Það fyrsta sem ég ætla að gera, ég ætla að byrja því að umhella rauðvinni. Þetta rauðvin er 98 árgangur, menn spáum lítið í árgangana. Þetta er svona hálfgjört baby á svona aðeins eftir ég að verna á fullum þroska. Ég ætla að umhella þið bara rösklega og það eina sem gerist er það að vínið eldist og mýkist bara lítið við það. Ástæðan fyrir því að ég er umvella er svo að ég er að fá súrefni til þess að leika vínið. Það gerir ekkert gagn að opna flöskuna 2-4 tímum áður og láta hana standa á borðinu. Þú verður að koma hreyfing á vínið svo að súrefni fá að blandast víninu. Friðrik, hérna, reddaðu við hérna spýtudalli. Áður ég ætla að byrla ykkur víninu, þá ætla ég nú að taka það út sjálfur. Ég sé nú ekki að færa ykkur eitthvað. Skemmt og ódrekkandi. Hversu mikla líkur eru á því að flaska sé skemmt? Ég skila svona 2-6 flöskum í viku. Við smökkum allt vínið sjálf, þjónarnir hérna áður við förum með henni sal. Hver einasta kvöldi. Þetta er tæki sem gerir það verkum við jöndið kippið hérna til það. Þetta finnst mörgum er að hálfgert svinn smakka víni og spýta þér. Ef þú smakkar 30 tegundir og heldur áfram og kynkir öllu, þá þarf það að tapa þá miklu bráðlaugunum. Þannig að það er mun betra að spýta og sérlega ef maður ætla að nota ökutæki á eftir. Deilma vel,
Ég vildi að þetta við lyktvarp. Það er mikill líkill að þegar mann að smakka og spýta að víni fari sem aftast á tunguna án þess að kyngja því. Ég er búin að ganga skokkum það að þessi víni er í lagi og nú ætla ég hreinlega að gera það sem við gerum endur um eins að kanna hvernig þetta ferur matnum. Þú ert að með hvítinn með nautastykki, því hefur nú ekki smakkað það áður. Ástæðan er náttúrulega fyrst og fremst sú að það er þegar þú fer að smakka vínið þá finnur það tölvur reykur í því, mjög svona suðrænir ávextir. Ég verð nú að segja það að þeir teljast nú vera mjög suðrænir ávextir sem verið hérna í salatinu. Það er alltaf meiri sýra í hvítvinni heldur rauðvinni. Þú finnur aldrei neitt vitlaust, það sem þú finnur það er rétt. Nú ætla ég að byrja þig að taka þetta forláta salat hérna, taka það aðeins inn í sundur. Fyndu sítrónubót og stingdu honum upp við þig. Þetta nú svo bara rauðinu. Þetta er ekkert ósvipað því að þú fáir þér appelsínusafa eftir að þú ert búinn að tempasta þig. Þetta virkar ekki mjög vel. Svo getur þú tekið bara að þú tekur bara nautastykkina. Búna skólamunninn með sótanum. Taktu nú aftur sopa að rauðinu. Smellur þokkalega. Þetta hljómar aðeins betur. Þetta er allt annað. Nú er allir að hugsa það ábyggilega hvers vegna hvítvinni þinna. Þegar réttir eru samansettir svona eins og Friðrik er að gera hérna með heitu köldu, sítrus, sætu þá verður þú að skoða réttin í heilsinni. Þú átt ekki að borða sítrununa sér og þú átt ekki að borða kjötu sér. Þetta er heill réttur og nú verður við bara að byrja að borða og drekka vínur í öfnum höndum og sjá hvað kemur betur út. En í þessu, akkurat í þessu tiltekna dæmi þá myndi ég velja með hvítvín. Það getur vel að þú stóð saman mér og þá hefur þú fullkomlega rétt á því. Nú erum við búin að smakka þetta og hvítvinni gengur. Já. En sko í þessu tilfelli, þá myndi ég bara að gera svona. Og drekka bara rauðinni. Nákvæmlega, það er margir sem myndi gera það. Já. Ég áttur móti kísi hérna hvítvinni frekar. Þess að það á alveg einstaklega vel við sérstaklega sítrunni sín. Talan ekki um baunirnar, út af sætunni í baununum. Svo náttúrulega reykinni í beikoninu og svo hvítlaukinn. Hvítlaukurinn voru hann aðeins sætur og tónu mjög vel með hvítvinninu. Ég var reyndar að vera alveg sammála þessu og svo plús það hvað vínið er bara af mikið og feitt, mikil fyrt í því að það alveg sko nautakjötið það nýtur sem fyllilega og þetta ítir mikið undir nautakjötið. Þó að þessu kjöt og þó að þessu öðvinsósa, svo merkilegt það. Fyrir utan hvað er mikil tilbreyting að drekka svona hvít með nautastik. Það virkar eitthvað því svolítið ekki takt í tíðarandinu. Kemur alveg skemmtilega óvart. Mér finnst það svona endurspeglega líka réttina því hann er svolítið svona skringilega samansettur. Þetta er hefðbundið nautastekum leið og hann er mjög fyrður. Þá ég samanlega þessu. Í þessu tilhengi myndi ég kjósa hvítvín í staðan fyrir rauðvinnið. Þó svo að með nautastekum myndi ég öllu jöfnu kjósa rauðvín. En já. Þetta er bara í þessum einstaka rétti. Þetta er einstaklega bara mikið og gott hvítvín. Frábær hvítvín með mikilli sýru en samt ekkert út úr kú. Hún er mjög, þetta vín er í góðu jafnvægi. Sýran í þessu víni gera það verkum að það sérst, gengur með fleiri réttum. Og náttúrulega eins og það hefðbundna í þessu víni reykurinn og sætan og þetta suðræna yfirbragð. Þannig að þá liggur þessi réttur einstaklega vel við. En eins og þessi, smekkum manni misjafn. Ég kýsi hérna á hvítvinni, en ég ætla að fá að skála við því í rauðvinnum. Skál. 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 Og þar með var það komið á hreint að þessi tveir herramenn ætla að fylgja okkur í þessum þáttum vikulega nú í maí. Næsta fimmtudagskvöld ætlum við að heimsækja þekkta norlendinga og þar verða gestir og guðavegar.